Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэысен Удмуртиын коронавирус вӧлмонэн валче вылӥ дасьлыкъя режим ялэмын. Трос адями люкаськон ужрадъёсты ортчытъяны уг яра. Нырысетӥ нылпи вордӥськем понна нырысетӥосыз пӧлын анай капиталэз басьтӥз Ижкарысь семья. Юрттэт Владимир Путин ӵектэмъя висъяське. Дэбес ёросысь Ягвай гуртын Быдӟым оже ветлэмъёслы укмысэтӥ куартолэзьлы синпелет пуктозы. Кулэ-а со бырись гуртын? 500-лэсь трос адями люкаськон ужрадъёсты ортчытъяны уг яра. Эммаскаосты поттонэз нуналаз элькунамы 120 сюрсозь будэтозы. Аэропортын, вокзалъёсын, поездъёсын паласькись висёнъёсты алон ужрадъёсты кужмоятоно. Туннэ нуналысен Удмуртиын коронавирус вӧлмонэн валче вылӥ дасьлыкъя режим ялэмын. Со сярысь ивортӥз улосвыл кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов шимучыръёсъя ӧрилэн кенешоназ. Вероника Ваулина азьланьтоз. Реабилитация элькун центрын ӵукнаысен ини кужмоятыса эскерон ужъёс мыно. Центрын ужась-а яке огшоры пырись мурт-а, эмчиос температуразэс мертало котькуд пырисьлэсь. Ваньзэ сое нимысьтыз журналэ гожто. Ӝутскем температураен, кӧс кызонэн шедьтэм муртъёсты, ӵапак сыӵе симптомъёсыз коронавируслэн, соку ик терапевт доры ысто. Калык ӝожтӥське аптекаосын маскаос ӧвӧллы. Югдур тупатӥськоз, оскыто элькун кивалтӥсьёс. Шаерамы маскаосты поттонэз нуналаз 120 сюрсозь будэтозы. Соосты нырысь ик калыкен ужась учреждениосы келялозы. Озьы ик маскаослы дунъёсты возён ласянь уж мынэ. Эскеро сиён-юонлы дунъёсты но. Калык лавкаосысь ӝажыосты бушатыны кутске. Таӵе учыр валантэм, верало элькун кивалтӥсьёс. Сиён тырмыт, сютэм нокин уз улы. Вопрос наличия и достаточности продовольственных продуктов питания в Удмуртской Республике у нас не вызывает никакого сомнения. На сегодняшний день у нас имеются запасы в расчёте на каждого жителя Удмуртской Республики. У нас производство не останавливается, мы продолжаем работать, и поэтому здесь не может быть никаких проблем. На сегодняшний день по статистике роста цен у нас не наблюдается. Мы мониторим данные из как минимум трёх источников. Озьы ик алон ужрадъёс Ижкарысь аэропортын, чугун сюрес вокзалын ортчыто. Трос калык люкаськоно интыосын ватсаса тазатон ужъёсты быдэсто. Со сяна, транспорт огазеяськонъёс дезинфекци суретъёс басьяны кутскизы. Суретъёс но тырмыт. Элькунысь ветеринарияя валтӥсь управлениын запас вань, верало улос кивалтӥсьёс. Туннэысен шаерамы трос адями люкаськон ужрадъёсты ортчытъяны лэземын ӧвӧл. Все массовые мероприятия с количеством людей свыше 500 мы ограничиваем. Мы просим отнестись к этому с пониманием, потому что это один из возможных способов распространения инфекции. Поэтому все главы муниципальных образований, все руководители всех организаций, видов, форм собственности об этом проинформированы. Ижкарын 100-лэсь трос лулчеберет но спорт ужрадъёс уретэмын ини. Тӧрлыкын калыклы югдурез валаны куро. Бадӟым ужрадъёсын паласькись висён капчиен аля уго, вакцина солэсь поттэмын ӧвӧл на. 2 метрлэсь тросгес мед расстояниез луоз висись адямиен вискын. Например, магазинын ужасьёсын, аптекаын ужасьёс, соос артэ медаз сылэ. Со сяна, очередьёс нокыӵе медаз луылэ. Киез миськыны, ымнырез миськыны кулэ, дӥськутэз быгатӥськоды ке миськыны, можно дӥськутэз но миськыны, яке дезинфицировать кызьы ке но карыны кулэ. Удмуртиын коронавирусъя вылӥ дасьлыкъя режим кутэмын. Югдурез эскерозы, азьпалан ватсаса алонъёс кутыны быгатозы. Та дырлы Удмуртиын коронавирусэн черлан учыръёс шараямын ӧвӧл. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Коронавирусэн кылдэм сюлмаськытӥсь югдур вылын шерчияськыны ӧдъязы интернет-мошенникъёс. Та дыре калыкъёслы тазалыкез утёнъя дунневыл огазеяськонлэсь черен нюръяськыны коньдон пырыса гожтэтъёс вуыны кутскизы. Спам ивортонъёс быдэс дуннеын вӧлмо. Отысь ссылкаос пӧечи сайтъёсы вутто. Ӧнерчиос ӵекто гожтэтъёс медам вуэ шуыса гаджетъёсын утиськон сӧзнэтэз кутыны. Озьы ик тодмотэм муртъёслэсь ивортонъёссэс ӵушылыны. Удмуртиын мийым быдэ вуымтэосын лэсьтэм йыружъёс 4 процентлы будӥзы. Кат одӥгез утисьёс ке, пиналъёс тужгес трос пол лушкаськон учыръёсъя сюрылӥзы. Лыдпусъёсын МВД-ысь участковой уполномоченнойёслэсь ужзэс радъянъя но быдэ вуымтэосын ужанъя ёзлэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Вероника Малькова тодматӥз. Кылем арын быдэ вуымтэос 530 йыружъёс лэсьтӥзы. Ӝыныез соос пӧлысь школаын дышетскисьёс, 150 палаез колледжъёсысь студентъёс. Катэз тӥясьёслэн шоро-куспо арлыдзы 16–17 арес. Котькуд куинетӥ йыруж огазеяськыса лэсьтӥське. Нырысетӥ нылпи вордӥськем понна нырысетӥосыз пӧлын капиталэз басьтӥз Ижкарысь семья. Тодады вайто, сыӵе юрттэт висъяськыны кутскиз Владимир Путинэн косэмезъя южтолэзьысен. Алексей но Ирина Ивановъёслы нырысетӥ нылпи вордскемзы понна сётӥськись юрттэт сярысь выль ивор осконтэм кадь потӥз вал. Но тани сертификатсы киязы 466 617 манетэз улон интызэс паськытатыны кутыны малпало. Анай капитал азьвыл сямен ик квартира, корка басьтыны сяна, нылпиез дышетыны, анайлэсь пенсизэ будэтыны но сӧсыр нылпиосты йӧнатыны кутӥське. Юрттэтэз басьтон понна куриськон гожтыны кулэ Пенси фондын, МФЦ пыр яке кун услугаосъя порталын. Удмуртиысь ветеринаръёс пуныосты эрике лэзем понна кузёослы штрафъёс юнматыны ӵекто. Ульчаостӥ калгись пуныос калыклы, инкуазьлы, пудо пӧйшуръёслы кышкытлык кылдыто. Озьы тулыспалэ Ижкарын думетысь лэзем пуныез кузётэм пуныос куртчылӥзы. Со урмонэн черлаз. Пуныез выйыны кулэ луиз, нош солэсь кузёоссэ али карантинын возё. Ветеринаръёслэн верамзыя, пуктэм тыриськон адямиослэсь кылкутонзэс ӝутыны быгатоз. Пудо першалъёс Кун Кенеше вазиськизы ни элькунысь катъёсы кулэ луись воштонъёс пыртон пумысен. Александр Евсеев Россиысь мер палаталэн Удмуртилэсь ёзчиез луиз. Со сярысь элькунысь тӧролэн но палаталэн кивалтэтлэн пресс-службазы ивортэ. Ӵектэмын вал кык мурт, лушкем куара сётонын вормиз Александр Евсеев. Со 2017-тӥ арын Удмурт кун университетэз юриспруденция ӧнеръя йылпумъяз. Удысэ кутскиз юридик но экономика центрын нырысь юрист, собере юридик ёзлэн кивалтӥсез луыса. 2015-тӥ арысен та дырозь элькунысь улон юртъёсысь кенешъёслэн огазеяськонзылэн тӧроез луэ. Со сяна, Александр Евсеев Удмуртиысь мер палатаысь экологияя, ЖКХ-я но интывылъёсты азинтонъя ӧрилэн тӧроез. Дэбес ёросысь Бырись Ягвай гуртын Быдӟым оже ветлэмъёслы синпелет пуктозы. Ёросысь тужгес устоез муниципал кылдытэт вожвылъяськон ортчиз, отын ӵектэм уноез проектъёс Быдӟым Вормонлы 75 ар тырмонэн герӟаськемын. Уйвай муниципал кылдытэтын ужасьёс Ягвай гуртлэн быремезлы сӥзем проектэзынызы устоосыз пӧлы пыризы но оже ветлэмъёслы синпелет пуктыны коньдон утӥзы. Нош кулэ-а Бырись гуртын синпелет? Юанлы валэктон Светлана Добрякова утчаз. Та коркан кылем арын гинэ улӥсез вал ай, нош туннэ со шал-шал буш. Огназ кылем кузё кышно палэнэ нылпиосыз доры кошкиз. Озьы вераны луоз Дэбес ёросысь Ягвайысь котькудӥз юрт сярысь. Гуртлэн адӟонэз сыӵе, со тани-тани быроз. Та дыре куинь коркан гинэ улӥсез на. Нош 50-тӥ аръёсы йыг-йыг 65 юртъёс сылӥллям. Всё равно калыклэн бертэмез потоз аслаз гуртаз ук. Таз действительно татысь кошкем калык котькуд ар Ягвае люкасько, одӥг нуналэ гужеме, берто, лачак калык люкаське. Вот со памятник хоть верало, что татын куке но гурт вал. Зэм, та гуртын 9-тӥ куартолэзьлы синпелет пуктозы. Уйвай администрациын ужасьёс Дэбес ёросысь тужгес устоез муниципал кылдытэт ёрос конкурсэ пыриськизы. Ягвай гуртлэн быремезлы сӥзем проектэнызы устоосыз пӧлы пыризы, синпелет пуктыны коньдон утӥзы. Нош фронтэ та гуртысь 28 воргоронъёс кошкиллям, кыкез гинэ берытскыллям. Татьяна Поздеева тодэ на соосты. Огез Захар Павлович Ленинград блокадае шедьылэм. Кулэсь вурем сумкаосты но сиськом вал шуыса мадьылэмзэ тодаз вае кышномурт. Но мон пичи на вал. И вот со озьы мадьылэ вал но, сэре вуоно али тӥни тазьы таре ма со блокадной Ленинград, о ведь, бен вань но вань, маке мадё но мадё та вылды, малпасько. Али мон кылзӥсько но, зэм но, сэре со озьы чисто верало ук. Тӥни татӥ улэ вал со Захар Павлович, отын со Ленинградын озьы марым карем. Вот сое мон тодӥсько, сэре тӥни Осипов Яков Егорыч бен тани татын бертэмын вал но. Малы ке со нокинлы но, ноку но, номыр но ӧз мадьылы но. Малы Бырись гуртын кулэ синпелет? Тросэзлы сыӵе юан лыктоз. Валэктонэз вань Ягвайын будэм али Тольён муниципал кылдытэтлэн тӧроезлэн Любовь Белослудцевалэн. Ми шуиськомы, калык но, бертэм калыкъёс но шуизы, одно ик кулэ, малы ке шуоно, тросэзлэн ӧвӧл ни анай-атай юртъёссы. Деревня быриз ке, бертылыны луоз некытчы. Нош со места луоз туж памятной. И со кыскоз адямиосты асьсэлэн пичи гуртазы, пичи родинаазы. Гуртлэсь нимзэ но историзэ дауръёслы кельтон борды Любовь Белослудцева вить ар талэсь азьло басьтӥськиз. Со бадӟым архив люказ ини гуртын улӥсьёс, семьяос сярысь. Люкам материал компьютере пыртэмын, со музее но архиве келямын луоз. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Быдӟым ож вакытысь ужкагазъёс, туспуктэмъёс но гожтэтъёс огазеямын «Сохраним историю вместе» нимо ӵектосын. Сое кылдытӥзы Эгра ёросысь ветеранъёслэн кенешсы но архивын ужасьёс. Лэсьтомы куинь стендъёс, фотовыставка. Архивлэн зданияз ми лэсьтомы специальный кабинет, кудаз бӧрысь ортчытъяллямы всякие мероприятиос по патриотическому воспитанию ортчытъяллямы, пиналъёсты отчы люкалляломы. Оже пыриськем улосчиосты сярысь ивортонъёсты люкан, огазеян уж ёросын вазенгес кутскемын ни. Проект юрттъёз отчы ватсанъёс пыртыны но электрон ресурсъёс кылдытыны. Али уж поселениосын мынэ, отын быдӟым оже пыриськем гуртъёсты сярысь волонтёръёс, ветеран огазеяськонъёс но вань мылкыд карисьёс материал люкало. Проект 1-тӥ толсурозь улонэ пыӵалоз. «Удмуртия» телерадиокомпаниен радъям «Быдӟым Вормонлы сӥзисько» конкурслэн нырысетӥ люкетэз йылпумъяськиз. Жюри быръиз тужгес но устооссэ ужъёсты. Финалэ потӥз 28 кырӟан. Соос табере чузъяськозы 28-тӥ южтолэзе радиоэфирын. Нош конкурслэн йылпумъясь люкетэз азьвыл ялэм филармониын концерт уз луы. Радъямын луоз со «Мынам Удмуртие» радиоен меӵак эфирын. Воштӥськонъёс коронавирусэз алон ужпумъёсын герӟаськемын. Конкурслэн финалаз потэм вань 25 кырӟанъёс сётӥськозы меӵак эфирын, кылзӥсьёс соосты дунъяны быгатозы. И кельшем кырӟан понна отын ик меӵак эфир дыръя соос куаразэс сётыны быгатозы. Озьыен, учкисьёслэсь тужгес но кельшымон кырӟанзэс ми таӵе амалэн быръёмы 28-тӥ мартэ. Отын ик меӵак эфир дыръя профессиональный ӧнерлыко жюри, шуомы, татын ик йылпумъянъёс лэсьтоз. Ватсалом на, телерадиокомпаниен радъям эшшо одӥг проектамы берло югдурен герӟаськем воштӥськонъёс пыртэмын. Бадӟым удмурт диктант акция туэ нимаз площадкаосын уз ортчы. Сое гожтыны луоз радио но телевидение пыр меӵак эфирын. Шаффлборд, ӝог коло но вуз. Табере та ӝог выл шудонъёс Балезино ёросысь сӧсыръёс понна тужгес но яратоно луизы. Отын кык ар талэсь азьло та амалъёсъя элькун ӵошатсконъёс ортчизы. Со ик Балезиноысь инвалидъёслы мылкыд но луонлыкъёс сётӥз огазеяськыны но азинскыны. Ёросысь сӧсыръёсын ужанъя огазеяськонлэн ёзэтэз кичӧлтэмъя, ӝог выл шудонъёс радъясько гуртъёсын но. Ветлӥськомы дом престарелых, Исакын да Кестымын вань. Али но тань дачкиськом ни мынны. Нуиськомы сьӧрамы шашки, шахматы, бочен но даже шудӥм ке, дак соослы до того яраськиз. Отын тоже всякий возраст, но в основном всё равно уже пенсионный возраст. Юн шумпото лыктэммылы, шудӥськом до того, интересоваться карисько, мар со сыӵе шудон. Нош Алнаш ёросын паралимпиецлэн Влад Лекомцевлэн кузьымъёсыз понна нылпиос пӧлын лыжня здоровье ӵошатсконлы дасясько. Таӵе вожвылъяськон таяз сезонэ ортчиз вал ни, но мылкыд карисьёс туж трос луэмен, сое эшшо ог пол ортчытоно кариськизы. Рассчитывать кариськом вал 200 шуыса, но нылпиос туж, ну, тросгес луизы, и тӥни номеръёс но стырмело ваньзылы. Соин мон малпасько, то, что али опять, наверно, 200-лэсь больше нылпиос луозы. Вот, и арысь аре со туж детский праздник, шуом, мар-а луэ, пӧрме ини, праздник луэ. Ну, пичиос ваньзы лыкто анаенызы, атайёсынызы. Куасэн бызьылонъя лыжня здоровье ӵошатсконъёс Алнашын куинетӥ арзэ ортчытъясько ни. Отчы нылпи садэ векчилетӥсь покчиос но, школаын дышетскисьёс но пырисько. Азьланяз сое элькун инлыкен радъяны чаклало. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.